Выльгортса вӧв спортшколаын чужисны чаньяс. Дона пӧрӧда чибокъяс нимкодьӧдісны медводдзаысь 15 воӧн. Выльмӧдны пемӧсъясӧс талун медшӧр мог. Медводдза воськов вӧчисны кольӧм во, Ухта да Москваысь вайисны бур пӧрӧда кӧбылаясӧс. Кыдзи быдмӧны кагукъяс, миян водзӧ мунысь репортажын. Том мамъяс Ойха да Рихардия оз весиг вешйыны асланыс дзолюкъяс дорысь. Налӧн ӧні кага видзан отпуск. Этша тренируйтчӧны, уна сёйӧны, тадзи тай позьӧ декретын и пукавны. Чаньяс матӧ кӧкъямыс тӧлысь кутасны нёнясьны, та вӧсна том мамъяслы сетӧны витаминъяс. Тайӧ кык чой. А ӧні ӧтлаын кутасны быдмыны и двоюроднӧй вокъяс. Совершенно разные по характеру мамы. И в соответствии с тем, какие разные мамы, жеребята тоже очень разные. То есть Характерныс ёна торъялӧ. Рихардиялӧн пиыс зэв мелі, радейтӧ йӧзсӧ. Вӧзйысьӧ, медым пель сайӧдіс гыжйыштасны. А Ойхалӧн чаньыс дзик сыкодь. Оз ёна сетчы киад, вермас на и ыждыштны. Чаньясысь ёна нимкодь и тренер, и спортсменъяслы. Асьныс бӧрйисны нимъяс, шуисны подуласьны коми кывйӧ. Ӧні вӧвъясӧс ордйысян республикаса школалӧн эм «Ода кора» хивуз, рочӧн кӧ «Майский северный ветер» да «Руахор», «Туманный хор». Колӧ пасйыны, «Ода кора» хивузлӧн пӧрӧдаыс ёна бур. Та вӧсна виччысьӧны сійӧ спортын уна вермӧмъяс. Тракененская порода входит в топ-10 мировых пород. Тракененскӧй пӧрӧда пырӧ медбуръяс лыдӧ. Найӧ бура петкӧдчӧны турниръясын да и войвылын налы кажитчӧ овны. Спорт школалӧн чӧжӧма нин спортсменъяслысь быдтӧм серти озыр опыт. Регыд чаньясӧс вуджӧдасны яслиысь детсадйӧ. А сэсся челядь дырся кад помасяс нин. Чибокъяс кутасны ёна тренируйтчыны. Сложившийся факт, что мы хорошо готовим и для спорта лошадей. Ми бура дасьтам вӧвъясӧс. Дерт, мый пӧрадокыс вочасӧн он вежсьы. Сідзжӧ и ордйысьӧмъясын позяс шедӧдны гырысьджык вермӧмъяс. Талун школаын видзӧны 42 вӧлӧс. На пиысь коймӧд пайыс пенсионеръяс нин. Та вӧсна томъяслы тані кӧсйӧны сетны выль туй.